kita mau mukbang rujak berempat orang ya guys. Tapi rujaknya satu, cukup kali ya. Kita perkenalan diri dulu ya. Dari Anya, dari kamu dari sini. Anya. Nama lengkap? Gak tahu. Ikade, Anya. Anin, Dita. orang Saya Putu Cahaya Suara Dewi. saya? Oh, saya namanya. nama lengkap saya Niputu Elvira Anindya. Nama lengkap saya Niputu Alika Pratnya Sari. Ayo kita berdoa. Apa tadi saya? Sebelum disantap, sebelum dimakan, Mbak. Sebaiknya dong nggak ada rasa. Assalamualaikum. Satu lah. Aku yang timun. Jangan Aku timun. Aku suka timun. Pahit banget sumpah. Kok pahit? Aku gak dapat nih. Dadah. Gak mau lagi. Kita akan nilai. Nilai. 100. Untuk ilmunya 8/10. Untuk pepayanya 1/3. Benar ya? Iya Dan